Çandalık layıhtını şarı şezeni burnu işlama mayı barayt. Çevaşın rik ucalık sen geç uğra geyevişle zebra şendi. Tarıncalı dede aparca işi kulturu zeni ilk şer iki binitla gektar şendi akta. Pelder hincin şağı bunu bir procent ıtlarak. Jel ucalık ministerisinin cien bildirini darıq bu nigi rayonda tarıncalı dede aparca işi kulturu zeni aga sebe planat uldarını kirlincel ıtlarak da akna. Хужалық сенже урбану майраға қайшы, оның лаптығы тұғыр бұ негі бенетла гектар ежінәді. Шырулмей лаптық неде республикара күжап ұзықлатына, пәлдірген жән бұн бір процент ұтларақ. Халлеге вежебінде шырдығыр бұны ұтла гектар жінже екіміз шығы бұйлет. Падыр елзем, Куслав Казем, Кажал Земына ұзық лаптық раларда ше. Епреспе Тывай районенде фермерзімбе ялғыжалық предприятизем бары шырулмей пачиндерешін мар бұлас. Республикари Тывады районда хымлаба шинедірсақ ішлеші варнарзем, вармарзем, шарбюзем, тада едірнезем, тоғыр бұн білі гектар жінже сеймі сылтынын тәпті марызене қасына, шабығытра хымлана шақмада әлгірмелі. Паянлығана шетмілді вады гектар жінже бұрнышланы. Тевашын рен ұмайшылы зеген көріксен ешілмады дынна. Чын малдана көйже падыр елзем бұжынна. Азынны районда көрікшілмалы пәдімішлі лаптық бұн еге бір гектар баданла жат. Пәлдірі пұшлаза ұмайшылы зеген көріксене шақме ойығын пірремшінде жүлмадуқнычап.